Mor fawr yw ein Duw, cenwch fri mor fawr yw ein Duw, fy welwn ni mor fawr yw ein Duw. Ysblander brenin mawredd sy'n newydd, gadewch I lawenhau, dewch I lawenhau. Mae'n gwisgo golau pur, mae'n treiddio'r tywyll dir, sy'n crynu sŵn ei lais, yn crynu sŵn ei lais. Mor fawr yw ein Duw, cenwch fri mor fawr yw ein Duw, fy welwn ni mor fawr yw ein Duw. Fe sai foes I oes, mewn grym teyrnas yn ddoeth, o'r dechrau a hyd byth, dechrau a hyd byth, yn drynd o ddef yw'r tad, y mab a'r ysbryd glân, y llew ar oen yn un, y llew ar oen yn un. Mor fawr yw ein Duw, cenwch fri mor fawr yw ein Duw, fy welwn ni mor fawr yw ein Duw. Enw'r i'ch a fi, heiddan mawl I gyd, fe ganwn ni mor fawr yw ein Duw. Yr enw'r i'ch a fi, heiddan mawl I gyd, fe ganwn ni mor fawr yw ein Duw. Can fy naid can fy'r blwydd yw I ti, mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Can fy naid can fy'r blwydd yw I ti, mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Mor fawr yw ein Duw, cenwch fri mor fawr yw ein Duw, fy welwn ni mor fawr yw ein Duw. Wel, bore da iawn I chi gyd, a chroeso I chi I ystudi yma ar gyfer Sul cynta Rhagfyr o Fro Aled. Mae yna ddigon o addurniadau o gwmpas Llansannan. Dwi'm yn gwybod lle ydych chi Anni o ran eich paratoadau Dolig eto,
Ond dim ond 2 sul fi gynnon ni ar ôl heddiw, tan Dolig. Ac felly wrth i ni edrych ymlaen at y cyfnod yna, da ni heddiw hefyd yn mynd i edrych yn ôl ar broffwydoliaethau yr Hen Testament, oedd yn deud pwy fyddai yr un fydda'n cael ei eni, yr un y Meseia yma Duw wedi anfon. Felly dyna fyddwn ni'n neud hefo'n gilydd heddiw. Ac os nesa, mi fydd parchedig Hywel Meredydd Llangefni yn dod ata ni i bregethu. Da ni'n edrych ymlaen yn fawr i glywed o yn agor gair Duw hefo ni. Dwi'n ni'n o ran chi'ch hun, be sy'n mynd ymlaen yn eich bywydau chi, sut ydych chi'n teimlo bore yma. Ond fel ydw i'n deud yn aml, mae y gwasanaeth yma yn gyfle i ni, i ddod dan gofalon, i ddod dan hofna, i ddod ar sefyllfa yda ni ynddi hi ar hyn o bryd, yr sefyllfaoedd amrywiol y byddwn ni, a'i cyflwyno nhw gyd i'r arglwydd bendigedig yr ydyn ni'n ei addoli, yr arglwydd sydd wedi dod yn un ohono ni trwy fab Iesu Grist. Ac felly wrth i ni gychwyn addoli bore yma, ga i rannu chydig bach o adnodau hefo chi o Eseia 57, sydd yn disgrifio sut mae Duw am weithredu ymhlith y bobl sy'n troi nôl ato fo yr edifeiriol. Eseia 57, adnodau 18 ac 19, mae Duw yn deud fel hyn. Iachaf ef a rhoi gorffwys iddo. Cysuraf ef a rhoi geiriau cysur i'w alarwyr. Heddwch i'r pell ac i'r agos, medd yr arglwydd, ac mi ai iachaf ef. Dwch ni weddio wrth gychwyn felly. O ddiwyntad, da ni diolch am y cyfle newydd yma y bore yma, i roi clod a mawl i ti, i gyflwyno'n hunin, i gyflwyno'n gilydd i dofal di, fel tad, fel bugail, sydd yn gwybod am amgylchiadau amrywiol pob un o'r praidd. Da ni diolch am dy gariad di, ac wrth i ni edrych ymlaen at Nadolig, da ni'n gofyn am fendith dy ysbryd glân di, mwyn i ni ryfeddu o'r newydd at y gair yn dod yn gnawd, at ddyfodiad y Meseia, at hyfrydwch pwy ydy Iesu Grist fel yn achubwr ni. Neu di fendithio bore yma felly, neu di fod yn agos yn enwedig at yr rheini sydd ar yn meddyliau ni bore yma. Y teuluoedd sydd mewn galar, rhai sydd yn teimlo colled yn drwm yn ei bywydau nhw ar hyn o bryd. Teuluoedd eraill, da ni'n gwybod sydd yn wynebu triniaethau a salwch, arglwydd iddyn nhw i gyd, da ni'n gweddio dy fendith di, ac y bydd addoli ar gair bore yma yn gysur, ac y byddi di yn arwain dy bobl, i brofi heddwch, i brofi llawenydd yn dy gwmni di. Da ni'n cyflwyno'r cyfan felly i ti yn gofyn am faddeuant, yn gofyn am fendith, yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist yn ceidwad. Amen. Wel, wrth iddi nesau at Dolig, be fyddwn ni'n neud, fydd canu clod i Iesu Grist, i'r un gafodd ei eni Methlehem. A dyna da ni am wneud wrth wrando neu canu hefo'n gilydd bore yma. Emyn rhif 235 yn y llyfr yna. Sydd yn datgan fel hyn, dyrchafer enw Iesu Ci gan seintiau i synen, a holl aneirif luoedd nef coronwch ef yn ben, pob perchen anadl ym mhob man, dan gwmpas hael ynen, ar fôr a thir, mewn gwlad a thref, coronwch ef, Iesu Grist, yn ben.
Coronwch ef yn ben. Wel, mae gennym ni system gyfrifiadurol chydig bach yn wahanol, yn newydd heddiw. Felly os oes na unrhyw beth yn wahanol wrth i chi wylio hwn, plis dudwch wrtha i neu Mair. Peidiwch â ffonio fi rwan, achos dwi'n brysur. Ond rhowch wybod i ni, os oes na unrhyw beth yn wahanol o sul i sul, mae o'n help garw i ni gael gwybod, jyst i ni wneud yn siŵr na nid problem dechnegol o'n pen ni ydi o. A diolch i rei o'na chi sydd wedi cysylltu dros yr wythnos dwytha ma'n deud os oes na sain yn isel neu'n uchel neu rhywbeth felly. Ond da ni'n mynd i barhau i foli'r arglwydd rwan. Da ni'n mynd i gael gweddi, mae Kelvin Williams groes yn mynd i weddio ar yn rhannu, ac yna mi fyddwn ni yn clywed darlleniad cyfarwydd iawn o ail benod Mathew, ac Arwyn Fawn Saron fydd yn darllen i ni. Ond Kelvin Williams fydd yn gweddio i ddechrau. Gweddiwn. Ein Duw yn tad, rydyn nhw'n troi atat y nawr a cheisiad arweiniad i dawel lwybrau gweddi. Ymostwn atom ac agor ein gwefusau i lefaru geiriau a fydd yn derbyniol gennyt. Dyn ni'n dod ger dy fron yn wylaidd ac yn ostynedig. Mae'n bod yn gwybod fod y feddyliau di yn uwch na meddyliau ni, a'r ffyrdd di yn uwch na'n ffyrdd ni. Ti o Duw dywedodd, ond ti, Methlehem Ephrata, sy'n dechan i fod ymhlith llwythau Jwda, ohono ti y daw allan i mi un i fod yn llywodraethwr yn Israel, a'i darddiad yn y gorffennol, mewn dyddiau gynt. A bore yma o dad, rydym yn paratoi i dathlu cyflawniad yr ddewyd yna, can staeth y gair yn gnawd, a phreswylion ein plith, yn llawn gras a gwirionedd, gwelsom ei agoniant ef, ei agoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Maliannwm di o Dduw, am i ti gyflawni dy bwrpas yn ddyfodiad Iesu. Diolchw mai nid geiriau gwag yw deiriau di, ond addewidion y gallwn dibynnu arnynt. O dad nefel, wrth i ni paratoi yn hymor yr advent, rydyn yn ymwybodol bod nifer mawr yn brin o'n breintiau ni. Mae rhai o dad yn galaru wedi colli anwyliaid, rhai yn wael, rhai yn unig. Rydyn nhw'n cyflwyno'n oll eich breichiau gariadus di, yn gwybod bod ti'n mwy na ddigon i fod yn gymorth iddyn nhw, dad. Ti dywedodd, pwy bynnag sydd yn dromlwythog ac yn flinedig, deuwch ata fi ac yw'ch orffwys. O dad, helpa nhw i dod i weld yr heddwch a'r terneddedd a phrofi'r heddwch a'r terneddedd sydd mond ar gael yno ti. O dad, maddau ni ein holl beiau. Maddau ni o arglwydd am gael ein llygaid i'th bresenoldeb bywiol. Maddau ein gweledigaeth gyfyn, a helpa ni i'th gyfarfod fel yr wyt mewn gwirionedd. Boed i ni adnabod, dygaru, a gwasanaethu, heddiw a phob amser, gogoniant dy enw. Amen. Ymweliad y gwir doeth. Cafodd Iesu ei eni ym Methlehem yn Jwdea, yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny, daeth gwir doeth o wledydd y dwyrain i Jerusalem i ofyn, ble mae'r un sydd newydd gael ei eni yn frenin yr Iddewon? Gwelon ni ei seren yn codi yn y dwyrain, a dyn ni yma i dalu teyrnged iddo. Pan glywodd y brenin Herod hyn, roedd wedi cynhyrfu'n lân. Roedd cynnwrf yn Jerusalem hefyd. Felly galwodd Herod y prif offeiriad a'r arbenigwyr yn y gyfraith Iddewig i'w gyfarfod. Gofynnodd iddyn nhw, ble mae'r Meseia i fod i gael ei eni? Yn Methlehem, Jwdea, medden nhw,
Dyna ysgrifennodd y proffwyd, Bethlehem yn hir Jwda, nid rhyw bentref dibwys yn Jwda wyt ti, achos ohono ti daw i ni deyrnasu, un fydd yn fugail i arwain fy mhobol Israel. Ar ôl cael gwybod hyn, dyma Herod yn galw'r gwir doeth i gyfarfod preifat. Cafodd wybod ganddyn nhw pryd yn union oedd y seren wedi ymddangos. Yna dywedodd, ewch i Bethlehem i chwilio am y plentyn, a gadewch i mi wybod pan ddewch o hyd iddo, mwyn i mi gael mynd i dalu teyrnged iddo hefyd. Ar ôl gwrando beth oedd gan y brenin i'w ddweud, i ffwrdd â nhw, dyma'r seren yn mynd o'i blaen, nes iddi aros uwchben yr union fan lle roedd y plentyn. Roedden nhw wrth eu bodd, pan aethon nhw i mewn i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn gyda'i fam, Mair, a dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. Yna dyma nhw'n agor eu paciau a rhoi anrhegion gwerthfawr iddo. Aur, a thys, a myr. Rhybuddiodd Duw nhw mewn breuddwyd i beidio mynd yn ôl at Herod. Felly dyma'r gwir doeth yn teithio nôl i'w gwlad eu hunain ar hyd ffordd wahanol. Diolch i Arwyn ac i Kelvin am ei weddi. Pen wsos dwytha, achos bod ti'n braf, ges i hel chydig bach o atgofion, achos mi fuon ni fel teulu draw yng Nghapel Curig yn mynd am dro. Mi wnaethon ni wneud cylchdaith o gwmpas coed Bryn Engan, ger Llyn Mymbyr. Dwi wedi wneud gannoedd o weithiau ym mhob tywydd ac ym mhob amser o'r dydd. Wel, ddim yn gynnar yn bora, mae'n siŵr. Ond troedi o hen lwybra cyfarwydd iawn i fi. Ac wrth i chi fynd ar y daith yno, mae gen i lun i chi, dwi'n meddwl. Oes, ma chi. Dyma yr olygfa efo Llyn Mymbyr yn y pellter, a wedyn honna di Pont Bala, a reit petai yr llun yn mynd fwy i'r ochr dde, mi fysa chi'n gweld canolfan Plas y Brenin ar yr ochr yn fanna. A dwi wedi cerdded ffordd yma, dwi'n i'n faint o weithiau yn ystod fy ieuenctid. Ond, tro yma, am pa bynnag reswm, ar ôl bod am y dro yma, mi nes i benderfynu ymchwilio ymhellach i hanes Plas y Brenin ar ôl dod adra, a darganfod rhywbeth eitha rhyfeddol o'n i rioed wedi wybod o'r blaen. Mae'n debyg bod Plas y Brenin neu'r Capel Curig Inn, pan gafodd ei adeiladu ar y ddiwedd y 19fed ganrif, wedi cael ei adeiladu gan arglwydd Penrhyn. Ia, yr un arglwydd Penrhyn, ella da chi wedi clywed Tudur Owen yn sôn am ei hanes o, hefo caethweision yn Jamaica, ac yn elwa ar draul yr diwydiant ffiaf hwnnw. Yr un arglwydd Penrhyn adeiladodd be sy'n rwan yn Plas y Brenin. Meddylwch bod fi wedi pasio y lle yna, dwi'n i'n faint o weithiau, heb erioed wybod hynny. Ond mae'n hawdd i ni fod felly'n dydy. Enghraifft, wrth i ni wrando ar y darlleniad o Mathew pennod 2 heddiw. Nathoch chi feddwl, nathoch chi ystyried ymchwilio ymhellach i'r ffaith bod yna ddyfyniad Hen Testament yno fo. Dyfyniad Hen Testament yn lle? Wel, yn yr hanes pan mae y gwir doeth yn mynd at Herod yn gofyn lle mae brenin yr Iddewon yn mynd i gael ei eni. Yma Herod yn gofyn i'w ysgrifenyddion, arbenigwyr yn y gyfraith a'r prif offeiriaid, a mae hatab nhw i gael yn adnod 4. Felly galwodd Herod y prif offeiriaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith Iddewig i'w gyfarfod, gofynodd iddyn nhw ble mae'r Meseia i fod i gael ei eni. I hatab nhw, yn Bethlehem, Jwdea, meddan nhw, dyna ysgrifennodd y proffwyd. A dyma fo'r dyfyniad o'r proffwydi yn dod. Bethlehem yn hir Jwda, nid rhyw bentref dibwys yn Jwda wyt ti, achos ohono ti daw i ni deyrnasu, un fydd yn fugail i arwain fy mhobol Israel. Mae'n ella bod yna lot o'na chi yn meddwl, so what? Be 'di o bwys bod yr
bobl yr arbenigwyr yma yn y gyfraith wedi dyfynnu un o'r proffwydi. Felly bod yna rhain chi'n meddwl, so what? Na arglwydd Penrhyn nath adeiladu beth sy'n Blas y Brenin erbyn hyn. Ond mae yna rhywbeth o bwys mawr yn digwydd yn fama ac yn cael ei ddeud wrthon ni. Mae'r ysgrifenyddion, mae'r arbenigwyr yn yr Hen Testament yn deud wrth Herod, da ni'n tybio na dyma lle mae'r Meseia yn mynd i gael ei eni achos da ni'n pwyso ar air Duw yn y gorffennol. Da ni'n pwyso ar yr hyn ddudodd Duw trwy'r proffwyd, a'r proffwyd yn yr achos yma ydy Micha. Ac wrth i ni feddwl am hynny, da ni yn sylweddoli'n sydyn iawn bod genedigaeth Iesu Grist ddim yn unrhyw fath o ddamwain. Bod y cyfan yn rhan o gynllun tragwyddol Duw i achub ac i adfer yr hyn oedd wedi cael ei ddinistrio. A dyna pam dwi am i ni dreulio chydig o amser bore yma yn ystyried y geiriau arbennig o broffwydoliaeth Micha, Micha pennod 5 a bod yn benodol, mwyn i ni sylweddoli y broffwydoliaeth, y gair o addewid a roddwyd yr adeg honno, am yr un fydda'n cael ei eni ym Methlehem, ac yn fwy na hynny mwyn i ni allu rhyfeddu sut mae'r arglwydd Iesu wedi dod yn frenin, yn fugail ac yn un sydd yn sicrhau heddwch. Felly cyn i ni edrych ar y dyfyniad yn llawnach o Micha pennod 5, a mi fydd o'n dod fyny ar eich sgrin chi yn nes ymlaen, cofiwch be ydy cefndir proffwydoliaeth Micha. Mi oedd Micha yn proffwydo yn yr 8fed ganrif cyn Crist, pan oedd na fygythiad i bobl Dduw o deyrnasodd o'i cwmpas nhw, a lle oedd Duw yn rhybuddio'r bobl o'i crwydro ysbrydol nhw o'i heilyn addoliad nhw. Ond eto, yn y cyfnod cythryblus yma, mae Duw hefyd yn rhoi gair o obaith i'w bobl trwy Micha. Waan cofiwch, 750 ella o flynyddoedd cyn geni Crist yn Methlehem, mae'r broffwydoliaeth yma yn dod. Felly meddyliwch yn ein cyd-destun ni, yr un bwlch ar rhwng 2020 a pan oedd Llywelyn yn Lliw Olaf yn troedio daear Cymru. A dyma yr adnodau o Micha pennod 5 ac adnodau 2 i 5. Ond wedyn ti, Bethlehem Ephrata, rwy ti'n un o'r pentrefi lleiaf pwysig yn Jiwda. Ond ohono ti y daw un fydd yn teyrnasu yn Israel. Un sydd â'i wreiddiau yn mynd yn ôl i'r dechrau yn y gorffennol pell. Felly bydd yr arglwydd yn rhoi pobl Israel i'r gelyn. Hyd nes y bydd yr un sy'n cael y babi wedi gennu'r plentyn. Wedyn bydd gweddill ei deulu yn dod adre at blant Israel. Bydd yn codi i arwain ei bobl fel bugail yn gofalu am ei braidd. Bydd yn gwneud hyn yn nerth yr arglwydd a gydag awdurdod yr arglwydd ei Dduw. Byddan nhw yno i aros achos bydd o'n cael ei anrhydeddu gan bawb i ben draw'r byd. Bydd o'n dod a heddwch i ni. Mae yna gymaint o bethau y galla rhywun i ddeud am y broffwydoliaeth arbennig yma yn does. Ond be da ni am wneud ydy edrych yn fras ar y penawdau os liciwch chi. Ac yna dwi am i ni dreulio gweddill yn amser yn ystyried y dau ddarlun amlyca yn y broffwydoliaeth yma. Pan mae rhywun yn ymgeisio am swydd wedi hysbysebu, fel arfer mae yna swydd ddisgrifiad yn cael ei gyhoeddi'n does. Be mae'r cyflogwr yn edrach amdano fo? O ran y person i wneud y gwaith, ond hefyd be ydy hyd a lled y swydd, be fydd y swydd yn ei olygu mewn gwirionedd. Felly dewch i ni ystyried be ydy swydd ddisgrifiad mae Micha wedi roed, mae Duw wedi roed trwy Micha am yr un fydda'n cael ei eni yn Methlehem. Yr un arbennig yr oedd yr arbenigwyr yng nghyfnod genedigaeth Iesu Grist yn deud, hwn fydd y Meseia fydd yn cael ei eni ym Methlehem. Felly, un o Bethlehem sy'n dod i deyrnasu. Mi fydd pethau'n ddrwg tan i'r un sy'n rhoi genedigaeth gael plentyn.
Ac yna, bydd yr un yma yn casglu pobl yr arglwydd at ei gilydd. Bydd yr un yma yn teyrnasu yn fugail sy'n arwain i bobl. Bydd o'n gweithredu hefo awdurdod dwyfol ac mi fydd o yn sicrhau heddwch. Dyna'r swydd ddisgrifiad i'r Meseia, i'r un fydda'n cael ei eni. Llwch chi'n meddwl am rhywun sy'n ffitio y disgrifiad yna? Dyna'r penawda yn fras o Micha pennod 5, ond mae yna dau ddarlun amlwg iawn yn y disgrifiad yma, does, sy'n drawiadol a deud y gwir. A'r ddau ddarlun ydy yr un sy'n teyrnasu i ddechrau ac yn ail yr un sydd yn arwain yn bugeilio y praidd. Dowch ni meddwl i ddechrau am yr un sydd yn teyrnasu, yr un sy'n llywodraethwr yn ôl Beibl Cymraeg newydd. Da ni'n byw mewn cyfnod gwahanol iawn i be mae rhan fwyaf ohonan ni yn gallu gofio. Da ni'n wynebu heria o'r newydd dros y flwyddyn dwytha yma. Ac oherwydd hynny, mae poll opinion yn deud bod gwleidyddion ac yn enwedig prif weinidogion wedi cael mwy o broffail cyhoeddus nag maen nhw erioed wedi wneud. Mae Mark Drakeford, enghraifft, prif weinidog Cymru, mae yna fwy o bobl yn gwybod pwy ydi o na unrhyw brif weinidog yng Nghymru ers i ddatganoli gychwyn. Pam? Oherwydd yn y cyfnod yma, mae wedi dod yn amlwg iawn sut fath o allu ac awdurdod sydd gan Mark Drakeford, prif weinidog Cymru, Boris Johnson, prif weinidog Prydain, a'r un fath i fyny yn yr Alban hefo Nicola Sturgeon. Mae pobl yn gwybod amdanyn nhw achos mae'r penderfyniadau maen nhw yn wneud yn gallu gwneud gwahaniaeth syfrdanol i'n bywydau ni o ddydd i ddydd, boed hynny gwell neu gwaeth. Wan, dwi'n isio i ni fynd i ddadl wleidyddol ynglŷn â ydy'r penderfyniadau yn iawn neu ddim, ond dwi'n meddwl y bysa yna neb ohonan ni yn dadla y basa sefyllfa ni yn well heb lywodraethwyr, heb lywodraeth ac arweiniad a chanllawia naill ffordd neu'r llall. Dychmygwch bod ni wedi mynd trwy'r cyfnod yma o bandemig heb unrhyw fath o arweiniad. A'r cyfan fysa ni wedi gael fysa, mae yna salwch allan yna, gnewch be da chi'n feddwl sydd ora. Chi'n meddwl fysa'n sefyllfa ni'n well felly? Anhebygol fyswn ni'n dweud. Wan wrth gwrs, does a ddim un arweinydd, ddim un llywodraethwr dynol yn mynd i gael pob peth yn iawn. So neb ohonyn nhw yn anfeidrol. Ond siawns y gallwn ni werthfarogi sut maen nhw i ddefnyddio i rôl a'i gallu a'i hawdurdod mwyn trio gofalu, trio gwella sefyllfa y bobl maen nhw'n llywodraethu ar eu rhan nhw. Ac wrth i ni dreulio'r wythnosau dwytha yn canolbwyntio ar awdurdod Iesu Grist, wrth gwrs, da ni yn gweld rwy'n gwahanol. Achos nid llywodraeth, nid awdurdod dynol yn unig oedd gan Iesu, ond awdurdod fel mab Duw yn y cnawd. Ac mae lywodraeth o yn berffaith. Ond be welon ni wrth ystyried gwahanol agweddau awdurdod Iesu? Bod o'n gwneud gwahaniaeth syfrdanol i fywydau pobl. Ac yn amlach na pheidio, mi oedd o yn gwneud gwahaniaeth syfrdanol i fywydau pobl oedd mewn sefyllfaoedd eithriadol o anobeithiol. Awdurdod i achau. Parodrwydd ac awdurdod i fadda pechod. Iesu yn un oedd yn amlygu i lywodraeth a'i awdurdod trwy hyd yn oed reoli y gwynt a gwneud i'r tonna i fyddhau iddo fo wrth iddo fo dawelu'r storm. Y fath awdurdod, ond eto y fath ddehead i ddefnyddio yr awdurdod, y teyrnasiad hwnnw, mewn ffordd fydda o fydd i bobl o'i gwmpas o. Hyd yn oed y bobl oedd yn anghytuno hefo Iesu Grist, mi oeddan nhw wedi gweld bod ganddo fo allu. Dyna pam wrth gwrs y rhoddwyd gymaint o ymdrech i mewn i drio i stopio fo, achos mi oeddan nhw'n gweld bod ganddo fo awdurdod nad oedd ganddyn nhw. Ac wrth i ni ddarllen y Beibl trwyddo draw,
da ni'n sylweddoli bod gan Iesu Grist, yr un ddoth i'n plith ni, yr un ath i'r groes, yr un gododd yn fyw o'r bedd ac sydd bellach yn teyrnasu, bod gan y fo lywodraeth dragwyddol. A be mae diwedd yr adran, adnod 5 o broffwydoliaeth Micha pennod 5 yn ei ddeud? Mae o yn sicrhau heddwch. Heddwch achos bod pob gelyniaeth wedi delio hi gan yr un sy'n teyrnasu. Mae'n pechod ni wedi cael ei roi arno fo ar y groes. Mae'r un drwg, mae marwolaeth wedi cael ei goncro wrth i Iesu fynd i'r groes a chodi yn fuddugoliaethus o'r bedd. Mae'r gwahanu rhwngtha ni a Duw wedi ei ddelio ag o, wrth i heddwch trwy Iesu Grist ddod rhwng Duw a dyn. A mae yna hyd yn oed heddwch rhwng pobl a'i gilydd oedd gynt yn elynion wrth iddyn nhw ddod yn un teulu trwy waed Iesu Grist, wrth iddyn nhw ddod i gredu yn yr un gwaredwr. Ac wrth gwrs, mae yna heddwch i ni sydd yn credu y tawelwch, y llawenydd, yr gorffwys yna i'n heneidio achos bod ni'n gwybod bod ni'n ddiogel yn wylo yr un fuodd ar galfaria yn lle ni. Gai ofyn i chi bore yma, oes na rhywbeth penodol sydd yn tarfu ar eich heddwch chi? Gwneud chi deimlo'n ofnus, golygu nad ydych chi'n gallu cysgu? Rhowch eich hun, pwyswch ar yr un sydd wedi dod i deyrnasu. Pwyswch arno fo gan ymddiried bod ei allu a'i awdurdod o yn ddigon i wneud gwahaniaeth i chi yn ystod eich cyfnod cythryblus, yn ystod pa bynnag sefyllfa anodd da chi'n ei wynebu ar hyn o bryd. Mae o'n gaddo rhoi gobaith, nerth, heddwch i ni, hyd yn oed yn y sefyllfaoedd erchyll y gallwn ni i profi. Sylwch sut mae yr apostol Paul yn annog Cristnogion Ephesus ym mhenod gyntaf i lythyr trwy ddeud fel hyn yn Ephesiaid 1 adnod 19. Dwi hefyd am i chi sylweddoli mor anhygoel ydy'r nerth sydd ar gael i ni sy'n credu. Dyma'r pŵer aruthrol wnaeth godi'r Meseia yn ôl yn fyw a'i osod i eistedd yn y sedd anrhydedd ar ochr dde Duw yn y byd nefol. Nid yn unig mae'r Beibl yn deud bod yna heddwch ar gael i'r Cristion, ond mae tystiolaeth Cristnogion mewn cenedlaethau lawar yn atgyfnerthu'r ffaith. Mewn diwch difrifol, mae Crist yn gwneud gwahaniaeth, mae Crist yn gallu rhoi heddwch. Ond dio ddim syndod na di. Oherwydd pwy ydy'r bachgen aned i ni, y mab a'r oed i ni? Wel, yn ôl yr hen gyfieithiad tywysog tangnefedd ydi o. Felly mae yna yr un anwyd y Methlehem wedi dod i deyrnasu, wedi dod i sicrhau heddwch. Ond mae o hefyd yn Micha 5 yn cael ei ddisgrifio fel yr un sydd yn arwain i braidd. Yr un sydd yn sefyll mwyn arwain y praidd fel bugail, medda Beibl.net. A be mae bugail yn ei wneud? Mae o'n diogelu, mae o'n gwarchod y praidd, mae o'n ei arwain nhw i le saffach ac i borfa well. Ac mae o'n gwneud hynny oherwydd fod ganddo fo gonsyrn dros y praidd, a mae o yn ei adnabod nhw fel i braidd o. Wel, dwi'n mynd i diriogaeth chydig bach yn beryglus rwan. Dwi wedi clywed lot yn sôn am gentleman farmers a pobl sydd yn cael ei disgrifio fel Lord of the Manor. Dwi'n yn gwybod os dyn nhw'r un peth. Ond y darlun dwi'n ei gael pan mae pobl yn defnyddio'r disgrifiadau hynny ydy pobl sydd yn berchen ar dir a stoc ag eiddo, ond sydd yn tueddu i wneud llawar hefo nhw. Pobl eraill sy'n gwneud y gwaith cael barhaw ar ei rhan nhw. Ond dwi erioed wedi clywed am fugail yn cael ei ddisgrifio felly. Cywirwch fi, dwi'n isio i chi enwi enwa. Wrth gwrs, cywirwch fi, ond allai ddim dychmygu y bysa unrhyw fugail sy'n cael ei ganmol yn fugail sydd ddim yn cael ei ddilon fudur. Allai'n dychmygu be ydi o i ddweud dwi'n fugail, ond ydyn nhw byth yn ymwneud â'r praidd o gwbl. Mae'r bugail yma Micha 5 yn sôn amdano fo yn sefyll, yn codi i arwain y praidd. Chi'n gweld, mae o'n weithredol, mae o hefo nhw, mae o yn eu plith nhw.
Nid yn eistedd neu'n gorwedd, a rhywun arall yn gwneud y gwaith yn ei le fo. Mae o'n weithredol yn ei ofal a'i gariad a'i arweiniad. A pan da ni'n ystyried be mae Iesu'n dweud amdano ei hun yn Ioan penod 10, mae o'n gwneud synwyr yn ddim ar darna yn disgyn i'w lle. My fi yw'r bugail da, medda Iesu. Nid bugail gweddol, nid bugail mewn enw yn unig, my fi yw'r bugail da. Mae'r bugail da yn rhoi ei einioes dros y defaid. Mae'r gweision cyflog yn ffoi pan mae yna fygythiad yn dod. Mae'r bugail da yn sefyll i dir, yn aros hefo'r praidd, yn diogelu praidd yn wyneb pob ymosodiad, oherwydd mae o'n i caru nhw, mae o'n i nabod nhw, a mae o'n mynd i'w cadw nhw am dragwyddoldeb, achos nhw ydy ddefaid o, a mae'r defaid yn adnabod llais y bugail da ac yn gwrando arno fo. A un felly ydy Iesu i chi? Ydy meddwl am yr arglwydd Iesu Grist fel y bugail da a chi fel un o'r praidd yn lloni'ch calon chi? Neu ydych chi ar hyn o bryd o bosib yn teimlo fel rhywun sydd ar goll? Ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf, yn ofni y dyfodol oherwydd yr ansicrwydd a'r ansefydlogrwydd yr ydym ni wedi brofi drost y misoedd dwytha yma. Os ydych chi'n teimlo ddim yn siŵr lle i droi, be ydych chi angen ydy rhywun y gallwch chi ymddiried yno fo. Rhywun y gallwch chi ymddiried yn eu gallu nhw i helpu chi, ond hefyd y gallwch chi ymddiried yn eu gofal nhw drostach chi, gweitha yr anawstera a'r cymhlethdodau. Ac o'n i dyn felly ydy'r un anwyd y Methlehem i deyrnasu ac i fugeilio. Pan mae pethau yn torri yn y tŷ yma, mae rhaid i fi gyfala, nid gweiddi arna fi mae'r plant yn ei wneud. Maen nhw yn nabod fi ddigon da i wybod, yn enwedig os ydy o'n rhywbeth cymlath, dydw i ddim yn mynd i fod yn llawer o gop i trwsio nhw. Ond mae yna un maen nhw yn troi ato fo. A'i enw fo, neu'r enw maen nhw wedi rhoi dan fo, ydy taid trwsio, sydd yn eithriadol o dda am yn helpu ni pan mae pethau yn malu. Da ni angen rhywun i drwsio pethau yn bywydau ni. Da ni angen rhywun i drwsio i adfer y sefyllfa yn yn byd ni heddiw yn fwy nac unrhyw gyfnod arall. Ella bod chi'n edrych ymlaen mewn unwedd i Nadolig 2020 eto yn llawn petryster. Ond be mae neges y Dolig yn dweud, be mae Micha 5 yn ei ddeud ydy, mae yna rhywun, wel, oedd Micha 5 yn dweud, mae yna rhywun ar y ddod, da ni yn 2020 yn dweud, da ni'n gwybod pwy ydy'r un sydd wedi dod, mae'r adferwr, yr un sydd wedi trwsio popeth, wedi gwneud ei waith. Mae wedi dod yn fabi bach. Mae wedi cael ei roi i gysgu mewn preseb, ond mae wedi tyfu yn ddyn, yn dangos i lywodraeth a'i awdurdod, mae wedi marw ar groes. Mae wedi codi'n fyw o'r bedd i deyrnasu am byth. Iesu Grist, y brenin a'r bugail da. Wrth i ni orffan bore yma, dwi isio i ni neidio o Micha penod 5, y broffwydoliaeth honno, a neidio ymlaen i ddigwyddiadau geni Iesu Grist sydd mor gyfarwydd i ni. A mae yna rybydd bach i ni'n does yn y darlleniad glwson ni gan arwyn o Mathew penod 2. Mae'r ysgrifenyddion, yr arbenigwyr yn y gyfraith Iddewig a'r prif offeiriaid, maen nhw'n gwybod mae ym Methlehem roedd y Meseia i gael ei eni. Maen nhw'n adnabod i Beibl yn ddigon da i wybod hynny. Ond tystiolaeth yr Efengyla ydy prin ydy'r rhai o'i plith nhw sydd yn dod at Iesu Grist a'i dderbyn nhw fel Meseia ac fel gwaredwr. Yr hybydd i chi a fi ydy, mae gwybod ac adnabod y Beibl yn beth da, ond ynddo ei hun dydy o ddim yn ddigon. Achos mi allwn ni fod yn gyfarwydd â geiriau y Beibl a cholli y neges, colli y ffaith bod y cyfan yn yn pwyntio ni at Iesu Grist fel yr arglwydd a'r achubwr yr ydyn ni angen. Fel ac yma gwybod lot am wyddoniaeth Covid-19 yn help,
Ond os da chi ddim yn cymryd sylw o'r cyngor meddygol ac yn anwybyddu pob peth, diolch yn mynd i fod yn unrhyw help i chi wedyn. Ond mae gennym ni esiampl does yn hanes y geni. Mae gennym ni fugeiliaid o gwmpas Methlehem. Glywodd am yr enedigaeth aeth yno ac o brofi, o weld, o glywed y pethau yma bod y cyfan yn wir, maen nhw'n mynd adra yn moli Duw bod yr arglwydd wedi cyflawni yr hyn a ddudodd wrthyn nhw yn flaenorol. Mae gennym ni hyd yn oed bobl yn teithio o bellderoedd byd, y gwir doeth, yn dod. Nid at Herod oedd yn frenin ar y pryd, ond at y Meseia, y brenhinoedd brenin y byd. Ac wrth i gyfarfod o be maen nhw'n wneud, maen nhw'n ei addoli fo. Dyna'r anogaeth i ni bore yma. Be bynnag ydy'n amgylchiadau ni, be bynnag da ni wedi bod yn ei wneud mewn ymatab i nadolig yn y gorffennol, yr alwad ydy dowch at yr un anwyd i Methlehem, yr un sydd yn teyrnasu, yr un sydd yn barod i'n bugeilio ni, dim ond i ni ymddiried yno fo a phwyso arno fo am heddwch am byth. Diolch i chi am ymuno hefo ni bore yma. Gobeithio bod chi wedi cael bendith. A cofiwch bod yna gyfle nes ymlaen ar ddiwedd y gwasanaeth i ni gael sgwrs bach dros Zoom a panad os oes gennych chi amser i wneud hynny. Wel, da ni am orffan bore yma yn gwrando ar Garol. Mae y cyfnod yna, ac felly o rwan ymlaen mi fydd y carola yn cael ei chwarae yn eitha cyson yn gwasanaethau ni. Wel, mae hon yn hen Garol, a pan dwi'n deud hen, dwi'n golygu hen, achos geiriau Vicar Pritchard da ni am wrando neu canu hefo'n gilydd, a mi fydd Vicar Pritchard farw yn 1644. Ond maen nhw yn eiria bendigedig am glodfori Duw am enedigaeth Iesu Grist. Y pennill gyntaf yn deud fel hyn: rhwng foliant o'r mwyaf i Dduw y goruchaf am roi fab anwylaf yn blentyn i fair, i gymryd ei natur a'n dyled a'n dolir i'n gwared o'n gwewyr a niwair. A'r pennill ola: gwahoddwch y tlodion a'r clwyfus a'r cleifion, a'r gweiniaid a'r gweddwon a chroeso i'ch gwledd. O barch i'r Meseias, y Meseia, a'n dwg ni i'w deyrnas, i gadw gwyl addas heb ddiwedd. 469 yng Nghaneuon Ffydd, a phob bendith i chi wsos nesaf yma.